udah tahu. Tereng tereng paket segede gaban. Gaban iya kok. Kabar. Wale dari atasnya aja. Muter. Oh, bilang. Muter gini lagi. Udah tanda silang aja. Tuh juga bisa. Ini sangat. Wow, apa ini? Wow, apa ini? Wow, apa ini? Apa ini? Ada diproduksi barang, guys. Diproduksi maksudnya. Salah ngomong. Maaf. Segede kapan? Susah. Plastiknya tebal banget. Ini kok mahal tenggo ya? Tenggo. Tangan. Eta embulah. Ya. Nah ini guys. Nah, aku deketin nih biar kalian tahu. Apa ini isinya? Kalian tebak? Apa? Aku juga nggak tahu sih. Ayahku. Dong. Mana ya? Kalau zoom beneran, Kak nggak mau. Bau, guys. Kalian kalau setuju ayahku ngentut, Suruh deh. itu spray Kurami. Wah, kasur teman, kasur segitiga ini. Wow, plastik lagi. Wow, ada lagi ternyata guys. Ternyata apa? Tebak-tebakan kalian tulis di komentar. Salah semua. Salah semua. Ya dong. Iya. Salah. Ini harusnya dipotong dulu. Ini gaban. Gede gaban begini, cutter pun nggak bisa mengalami proses. Delok, Marilyn review kali ya. Bakso Sa'adi itu biasa lho. Enak-enak kan. Action kok. Enak dia kecelain tandanya gitu. Susah banget. Oh, baru 2 detik. Susah banget. Oh, nih. Kalian tebak. Ya, betul sekali. Ini guys. Ini limited edition. Sama dong. Bentar kakak mau ngonten kali. Tuh guys, kita unboxing ya. Ini buat hadiah ulang tahun mama aku. Makanya besok. Kalau itu udah meritel kabeh udah tuh, botak, udah botak. Udah diaman-aman loh. Nah, ini isinya tuh 20. Ya kan? Ya kan? Ya enggak? Ya enggak? Berapa? 20 juga. 30. Ini caranya aku mau lihat tuh. Ini 30 lah. Ini gini doang udah. Walah, aku ya iso gawe ngene iki yuk guys. Oke. Kita caranya gimana? Caranya gimana? Nah, kok. Enggak boplek aja. Mbak kakak dia beliin baju Kurami. Baju Kurami kok mama. Ya, besok ya. Besok sekarang. Oh iya, pesen sekarang datangnya besok dong. Lah ya maksudku itu. Oke. Pesennya tuh sekarang, datangnya besok atau nanti. Ya iso datangnya nanti. Ya kan beda-beda, cuma beda aja pun nggak boleh, ya kan guys? Ya. Oh, katanya komentarnya kalau like-nya banyak, aku janji bakal unboxing
baju Kuromi. Sini. Ayo, Bu. Wow. Cok. Oke guys. Jadi memang cuterku kanggo unboxing. Ini. Tuh jumbo banget. Segede apa? Dan ini semua lah. Oke, jadi sekian dulu video aku. Jangan lupa like dan subscribe. Kalau like-nya banyak, kalau sebentar guys. Kalau like-nya banyak, aku janji deh bakal unboxing baju Kuromi. Tapi kalian caranya harus like dan subscribe. Like dan subscribe nggak bayar, gratis kok. Oke, dadah. Wiu.